Imeddukal, timeddukal, ansuf yes-wen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-nwen, Awal Aẓidan. Ssarameɣ belli Sidi Ṛebbi ad yeddu yid-neɣ s Ṛṛuḥ-is Iqedsen, i wakken ad ɣ-d-yefk tafat n wawal-is, u ad nefhem s telqey ayen yeffeɣ ad d-nmeslay tameddit-agi. Bɣiɣ ad d-awiɣ ameslay tikkelt-a ɣef wayen i neqqar asfel n Yebrahim, neɣ s tefransist, le sacrifice d'Abraham. Acimi Sidi Ṛebbi yessuter-as-d i Yebrahim ad yexdem asfel? Ansi d-tekka tikta-agi n usfel? Acimi lɣaci ttaken iseflan di lweqt-nni? Melmi, anida, amek, d acu i sexdamen? Nebɣa ad nesqerdec akk lwaḥid d acu Sidi Ṛebbi i yebɣa ad d-yini di tqessiṭ-agi-nni i yeḍran, ɛeddan tura ahat 40 n leqrun aya, ad nefhem acimi Sidi Ṛebbi yessuter-as-d i Yebrahim ad yexdem asfel, asfel mačči kan menwala, lameɛna d asfel n mmi-s. I wakken ad nebdu tikli, ad nefk anamek d acu i yebɣa ad d-yini wesfel. Asfel, akk ad nmuqel di Lɛehd Aqdim, ad nwali belli ula di tutlayt taneṣlit n Lɛehd Aqdim sexdamen yiwen umeslay imi qqaren lqurban. Lqurban, c'est, s tefransist, c'est le sacrifice passé par le feu. Neɣ s teqbaylit, asfel i iɛeddan ɣef tmes. D wagi i d anamek amezwaru ara naf yettusexdam di Tira Iqedsen. Lukan ad nefk amedya, ad nwali nnbi Ilya, asmi yexdem ameslay gar-as akked nnbiyat n Baɛl, dɣa iṣubb-d times seg yigenni i yesserɣen asfel, d win mi qqaren lqurban di Tira Iqedsen. Yella daɣen umeslay i tessexdam Tira Iqedsen, ulax. Ulax-agi di tɛebranit yebɣa ad d-yini asfel n idammen akk d tudert. Asfel n idammen akk d tudert. Ilaq ad azzlen idammen, dɣa ad teffeɣ tudert. I wakken dima ad d-ittunefk leɛfu, u ad d-tettunefk talwit neɣ zzɛaf i yellan deg uṛebbit-nni, dɣa ad ires. Tella daɣen wayen nniḍen, tikciwin daɣen, asfel nniḍen yellan, ad t-naf di Tira Iqedsen, qqaren-as minxa. D acu-t wesfel-agi? D asfel, s tefransist, c'est offrande de céréales. Neɣ ayen yeɛnan akk ayen i netteẓẓu di lqaɛa, ayen i d-itteffɣen, imɣiwen i d-itteffɣen di lqaɛa, nezmer ad ten-nefk d asfel. Lukan ad nmuqel amedya, ad nwali di Tira Iqedsen belli di tazwara Kenɛan akked Abel d acu xedmen? Fkan-d, imi qqaren asfel-agi n minxa, fkan offrande de céréales i Sidi Ṛebbi. Lameɛna akk ad d-nezzi di lweqt n Yebrahim. D acu i llan xeddmen lɣaci ɣef wayen yeɛnan iseflawen? Di lweqt n Yebrahim, lɣaci daɣen-nni ttaken kra yellan d lmal, ttaken-t d asfel, akken qqaren s tefransist, les divinités, d asfel i iṛebbiten s i ttamnen di lweqt-nni. Lameɛna, ad d-awiɣ kan ameslay ɣef yiwet n lḥaǧa ara d-yezzin acu yexdem Brahim dagi. Ttaken asfel n wemdan. Ad d-awin amdan, daɣen mačči kan n wemdan, n lṭufanat. Donc, arrac imecṭaḥ, ttaken-ten d iseflawen i iṛebbiten di lweqt-nni. Ad d-nefk amedya, lukan yiwen n lweqt, yiwet n tikkelt, ruḥeɣ ar tmurt n Tunes, dɣa di la capitale-nsen, di tmanaḍt-nsen, sɛan yiwen le temple, llant, akken qqaren s tefransist, les ruines, les temples-nni les Phéniciens, qui datent di lweqt-nni n les Puniques. Lukan ad truḥem ɣer dinna, ad tafem kra n les stèles neɣ lmeṣnuɛat, ya, ttuheggan i iṛebbiten imi qqaren Baɛl. Nezmer ad s-nsemmi lemqam n Baɛl, ma tebɣa ad truḥeḍ ad t-id-tẓureḍ. U dɣa d acu xeddmen dinna? Ad twalim belli xedmen iẓekkayen d imecṭaḥ, xedmen-ten i warrac. Acuɣer? Axaṭer di lweqt-nni ttawin iseflawen, akka arrac imecṭaḥ, ttsebbilen-ten i irebbiten, i wakken zzɛaf n irebbiten ad ires. Daɣenni, i wakken Rebbi-nni ad ten-ibarek daɣenni. Ihi, lukan ad nmuqel taqsiṭ-agi n iseflawen, ad tt-naf daɣenni di tmurt n Kenɛan. Lukan nwali di Tira Iqedsen, yella yiwen urebbit, isem-is Moloch. Donc, Rebbi-agi Moloch, ttawin-d lɣaci, ttawin-d iseflawen d imdanen, d arrac imecṭaḥ, ttaken-ten d asfel. Ma yella di lweqt-nni n Karṭaj, arebbit-agi mi ttaken iseflan, isem-is Baɛl Amon, les Phéniciens, les Puniques, di lweqt-nni, am di lweqt n les Romains, ttaken iseflawen-agi, malheureusement. Kun ad nwali belli annect-agi iḍerru gar yigduden ur nessin ara Rebbi. Ibrahim, netta d amezwaru, d bab n liman, amek Rebbi yessuter-as-d ad s-yefk mmi-s, mmi-s n lweɛd? Anwa mmi-s i yezla? Yezla, yewwi Isḥaq. Axaṭer lukan ad nɣer di Tira Iqedsen deg yixef wis 22 di tektabt n lsas n ddunit, neɣ la Genèse, neqqar Genèse s tefransist, nwali belli uqbel kan, win ur nelli ara d mmi-s n lweɛd, donc Ismaɛil, iceggeɛ-it ar uneẓruf, netta akked yemma-s Hagar. U mbeɛd annect-nni kan, Sidi Ṛebbi iwala Ibṛahim yejreḥ wul-is, axaṭer mmi-s Ismaɛil iṛuḥ, tameṭṭut-is neɣ tin yellan d akli deg uxxam-is, ffɣen. Dɣa, mbeɛd-nni kan, yenna-yas: "Ilaq ad yi-d-tefkeḍ mmi-k Ismaɛil d asfel." Semḥet-iyi, Isḥaq d asfel. Lukan ad nimajini dagi belli Ibṛahim yekcem di liḥala ahat ur nessefraḥ ara daxel wul-is, yeḥzen. Bɣiɣ kan, lukan uqbel ad nruḥ ar yixef wis 22 di laṣel n ddunit, bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ di la pause-agi tawezzlant, i wakken ad nuɣal ad d-nawi ameslay ɣef yisfel n Sidna Ibṛahim. Abrid-iw d abrid n tlelli, yessufuɣen ɣer igenwan. Ddnub yellan seg deg, f umidag yemḥa-t Yasuɛ. Abrid-iw d abrid n tlelli, yessufuɣen ɣer igenwan. Ddnub yellan deg deg, f umidag yemḥa-t Sidi. Ɛisa i d lsas, Ɛisa i d lsas, Ɛisa i d lsas n tudert-iw. Ɛisa i d lsas, Ɛisa i d lsas, Ɛisa i d lsas n tudert-iw. Asmi akken deg lqaɛa ay ɣliɣ, ur ufiɣ ḥedd zdat-i. Seg wul-iw ɣur-k rriɣ tiɣri, Tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, ɣas d amednub. Tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, ɣas d amednub. Tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, ɣas d amednub. Tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, tusiḍ ɣur-i, ɣas d amednub. Isem-ik a Sidna Ɛisa ɛziz fell-i, xemmeɣ-as amkan meqqer deg wul-i. Leḥnana-k ɣur-i nettat ur telli, tif ddheb d lwiz n ddunit-ayi. Isem-ik a Sidna Ɛisa ɛziz fell-i, xemmeɣ-as amkan meqqer deg wul-i. Leḥmala-k ɣur-i nettat ur telli, tif ddheb d lwiz n ddunit-ayi. Kečč i d abrid, kečč i d abrid, kečč i d tidet, i d tudert. Kečč i d abrid, kečč i d abrid, kečč i d tidet, i d tudert. Ansuf yes-wen tikkelt tis snat ɣer weḥric wis sin n tedwilt-agi-nwen, Awal aẓidan. Newwi-d ameslay ɣef usfel n Yebrahim, neɣ le sacrifice d'Abraham. Nenna-d belli di lweqt-nni, mačči kan Abrahim i ixeddmen iseflawen, lameɛna d ayen yellan di lweqt-is. Sidi Ṛebbi yessuter-as-d i wakken ad s-d-yefk asfel. Nniɣ-d belli taqsiṭ-agi yellan di Tira Iqedsen, ad tt-naf di tektabt n Laṣel n ddunit, ixef wis 22, donc Genèse 22, ad nwali amek Sidi Ṛebbi yessawel-as-d i Ibṛahim, i wakken yessuter-as-d lḥaǧa tameqqrant, yessuter-as-d ad yexdem ahat ayen iɛeddan ixemmimen-is. Ad nɣer, ad nwali acu s-yenna. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ uqbel ixef-agi-ni, nezmer ad nɣer di 21 belli Ṛebbi yessuter-as-d i Ibṛahim, yenna-yas: "Awi tin yellan d taklit deg uxxam-ik", donc tin mi qqaren Haǧira neɣ Agar, akked mmi-s Smaɛil, awi-ten, ad skelfeɣ fell-asen, dɣa yesserḥ-asen deg uneẓruf. Yuɣal-d, imi d-yuɣal, Sidi Ṛebbi yefka-yas-d, yessuter-as-d ayen iɛeddan ahat ixemmimen-nneɣ nekni, u d ayen iɛeddan ixemmimen n Ibṛahim. Ad nɣer ak yeqqar, mbeɛd annect-agi, Sidi Ṛebbi ijerreb Ibṛahim. Yenna-yas: "A Ibṛahim." Si Ibṛahim yerra-yas-d: "Aql-iyi dagi." Taṣeddart tis snat, acu s-yenna Sidi Ṛebbi? "Rfed mmi-k awḥid, win ay tḥemmleḍ, Yisḥaq. Ruḥ ar tmurt n Murija, efk-it d asfel ɣef udrar ay d-beggneɣ." Ibṛahim yekker-d ṣṣbeḥ, yeddem zzayla neɣ lhacya i wakken ad iruḥ, yewwi sin iqeddacen yid-s akked mmi-s awḥid Yisḥaq. Yewwi daɣen isɣaren, yis-sen ara yesɣer, ara yesreɣ, smeḥt-iyi, asfel-agi ara yefk. Dɣa yewwi-t i wakken Sidi Ṛebbi ad s-d-ibeggen amkan anda ara yexdem asfel. Ass wis 3 yyam, Ibṛahim yerfed allen-is ar wemkan-nni si lebɛid. Yenna i iqeddacen-is, yenna-yasen: "Qqimet dagi akk d lhacid n wid-nneɣ. Nekki d mmi, ad nruḥ, ad nruḥ armi d dihinna anda ara neɛbed, syin ɣer din ad nuɣal armi d ɣur-wen." Yebrahim yeddem isɣaren-nni i yettuheggan i usfel, isers-iten ɣef mmi-s Yebrahim, iɛebba-ten ɣef mmi-s, semḥet-iyi, Isḥaq, yewwi-ten, yewwi yid-s amek ara yexdem times, akk yewwi yid-s lmus, dɣa i wakken ad yefk asfel. Dɣa ddan jmiɛ, mi leḥqen ɣer dinna, Isḥaq yenna-yas i baba-s: "A Yebrahim, a baba." Dɣa yenna-yas: "Aql-iyi, a mmi." Isḥaq yerfed daɣ yenna-yas: "Attan tmes, attan yisɣaren, lameɛna anda-t izimer ara yilin d asfel?" Yebrahim yenna-yas: "A mmi, Ṛebbi ad d-yefk ayen ilaqen, ad d-yefk izimer i usfel." Dɣa kemmlen abrid, ami leḥqen ar umkan, Ṛebbi yenna-yas i Yebrahim, ibeggen-as-d, Yebrahim yenna-yas: "Bnu lemqam akka d amecṭuḥ, akk terseḍ isɣaren-nni deg-s." Dɣa yenna-yas: "Qqen mmi-k Isḥaq." Isers-it ɣef lemqam-nni, u terriḍ isɣaren-nni fell-as. Yebrahim, ihi, imi yexdem annect-nni, ihegga-d mmi-s isɣaren akk d umkan-nni anda ara yexdem asfel, irfed lmus i wakken ad t-yezlu, ad yezlu mmi-s. Dɣa, lmalayek n Sidi Ṛebbi ibeggen-as-d, u yessawel-as-d daɣen deg yigenni, yenna-as: "A Yebrahim, a Yebrahim." Yerra Yebrahim, yerra-yas awal, yenna-as: "Aql-iyi dagi." Dɣa lmelk-nni yenna-yas: "Ḥader ad tesserseḍ afus-ik ɣef uqcic-nni, ḥader ad s-txedmeḍ ccer. Axaṭer aql-in tura walaɣ belli tettagadeḍ Ṛebbi, u tqebleḍ ad yi-d-tefkeḍ mmi-k awḥid." Yebrahim yerfed allen-is, iwala izimer deffir, yeḥṣel akka, iciwen-is ttwaḥeṣlen deg yesɣaren. Dɣa iruḥ yeddem-d izimer-nni, dɣa yezla-t d asfel deg umkan n mmi-s Isḥaq. Dɣa Sidi Ṛebbi yefka isem i umkan-nni anda iruḥ ad yezlu mmi-s. Yefka-yas isem n Yahvé Jiré s tɛibranit. Acu yebɣa ad d-yini dagi, d adrar anda Sidi Ṛebbi yefka-d ayen nuḥwaǧ, neɣ s tefransist, l'Éternel a pourvu. Donc, ihi lmelk-nni n Sidi Ṛebbi yessawel-as tikkelt tis snat deg yigenni. Yenna-yas: "Ad d-ggalleɣ s yisem-iw zdat n Sidi Ṛebbi, axaṭer txedmeḍ annect-agi, u tqebleḍ ad txedmeḍ, ad s-d-tefkeḍ mmi-k awḥid i Sidi Ṛebbi, ad k-barkeɣ, ad k-barkeɣ, u ad barkeɣ dderya-inek d dderya n dderya-inek, u ad tili d tameqqrant, ad ilin xir, ad frurin am yitran igenwan, u daɣen am ṛṛmel di lqaɛa neɣ zdat n lebḥer, akk dderya-inek ad tesɛu timdinin n yiɛdawen-ik, u daɣen leǧnas merra neɣ timura merra ad ilint ad ttubarkent s yisem-inek, axaṭer tqebleḍ ayen i d iyi-d-nniɣ ad txedmeḍ." Ɣef annect-agi-nni, Sidi Ṛebbi iburek i Sidna Ibṛahim, u ad ibarek dderya-ines, axaṭer yeqbel acu i s-d-yenna ad yexdem. Bɣiɣ ad ken-ǧǧeɣ di lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ, u daɣen-nni ssarmeɣ asfel-agi-nni tfehmem-t-id belli d Sidi Ṛebbi i t-id-yennan i Ibṛahim i wakken ad t-yexdem. Ǧǧiɣ-awen lehna.